¿Os he enseñado alguna vez un fotoespectrómetro por dentro? Este concretamente viene con la pantalla táctil que no funciona bien. Así que vamos a retirarle los restos de pintura que trae por ahí y vamos a ver si lo solucionamos. Bueno, nos ha llegado este pulsador, ¿vale? Es el único pulsador que encontramos que sea de presión deslizante. A ver si podemos ver uno. Este es el que vamos a intentar montar en la placa. Para que veáis el tamañito que tiene, ¿eh? Porque en teoría, a ver si puedo sujetarlo con una pinza, en teoría esto va a pulsar así, ¿vale? Cuando la ruleta gire va a llegar a un punto donde va a presionar, pero viene así de lado. Bueno, pues vamos a desmontar rápidamente esto y vamos a ver si nos sirve o no nos sirve. Bueno, pues no es igual el pulsador. No tiene nada que ver. Este es el original, que tiene muchísimo más eje, y este cierra hacia acá. Eso significa que este de aquí va a cerrar hacia acá. Habría que montarlo así, tal cual está ahora mismo. Vamos a cambiarnos de mesa y vamos a ver si somos capaces de hacer esto. Provisionalmente le había puesto unos hilos de grapinar porque me di cuenta que cuando cerraba estos dos hilos resulta que suprimía el problema. Entonces decidí poner eso para ver si muy a las malas poníamos un... Vale, estoy mirando hacia dónde tiene que bascular, ¿vale? Poníamos un pulsador externo. Y en un momento dado, como es solo a la expulsión del minidisc, justo cuando salga el minidisc, que presione el pulsador para que crea que ha salido. Y en principio lo probé y funcionó. Bueno, ahora lo que hay que ver es si esto es suficientemente largo como para que nos dé. Entonces el problema que tiene todos los mecanismos que tienen un recorrido, y es que para probar las cosas pues hay que estar montando y desmontando. Ahí va. Y vuelves a montar y vuelves a desmontar para ver si todo está bien o no. Bueno, vamos a girar esta ruleta en un sentido hasta que llegue al final. Vale, esto está haciendo esto porque hay que meterle eso, el recorrido
Ese es el final. Vale, y ahora vamos a extraer el minidisc, que es dándole en sentido contrario. Ahora tengo la ayuda de los muelles y algo más fácil es. Pero aún así, aquí hay un trozo que me molesta. Y aquí debería estar ya el final. Ahí está. Bueno, pues vamos a probarlo, a ver qué hace. He dejado soldados los dos hilos y me ha venido bien porque me he dado cuenta de que al hacer el recorrido ahora voy a hacerlo en sentido contrario, voy a expulsar el minidisc. Resulta que no estaba haciendo contacto, no estaba haciendo contacto, no. El pulsador estaba siempre presionado. Me he dado cuenta al medir la resistencia entre los dos hilos que resulta que está siempre presionado y es porque lo he tenido que adelantar. A ver, que esto está llegando ya al final, debería de empezar a pitar. Ahí, y no pita. No pita. Aquí debería de estar pitando. ¿Por qué no pitas? Hay que echarlo más adelante todavía, parece. Vale. Hay que adelantar el pulsador un poco más. Bueno, dicen que a la tercera va la vencida. Eso es mentira, porque yo le he tenido que dar... creo que he tenido que desmontar 4 veces. Pero, si os dais cuenta, entra el minidisc, está leyéndolo, reconoce cuántos tracks tiene, y si lo doy a expulsar, me lo expulsa a la primera y no hace ruidito. He tenido que mover 2 veces el pulsador, ¿eh? Esto no ha funcionado a la primera, que lo sepáis. Pero ya sí está funcionando. A ver si con una mano soy capaz de hacerlo. Te voy a poner... A ver si desde atrás lo veis bien. Inserta, lee, se lleva el cabezal de lectura a su sitio y cuando le doy a expulsar, me lo expulsa sin problema y no hace el ruidito. He conseguido que la corona presione justo en el pulsador que hemos montado, ¿vale? La corona esta grande, blanca, resulta que lleva una guía por abajo y es la que tiene que presionar justo en el momento. Para que presione he tenido que calzar con una pequeña goma. Bueno, he tenido que calzar simplemente debajo del conector, he metido una goma para que esté haciendo presión hacia arriba. De esa manera, ya sí, cada vez que metemos el minidisc, lo lee sin problema, ¿vale? El cabezal de lectura se lo lleva aquí a su sitio y a la hora de sacar ya no tenemos el sonido desagradable ese que teníamos que hacía crac, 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 crac repetidamente hasta que se cansaba. Bueno, la prueba final ya montado en su caja, damos power, vemos que dice que no hay disc. No sé yo si esto está bien alineado. Sí, parece que sí.
Vamos a ponernos desde aquí para que podáis ver todo el recorrido. Inserta, lee. El cabezal de lectura debe de moverse hacia la derecha. A ver si no lo pierdo yo. Aquí. Ahí se ha movido ya, ¿vale? A partir de ahí ya me está diciendo... Ah, no me está diciendo nada, esperad. Que me he confundido yo con tanto movimiento. A ver... A partir de aquí debería de moverse. No, no lo ha reconocido. No me ha reconocido el CD. Por eso me lo expulsa. Bueno. Vamos a ver ahora por qué puede ser eso. A ver si es que no está bien metida. No, no me lo reconoce. Bueno. El problema que venía era que, bueno, el problema que venía era que ya no leía ningún minidisc, que es el problema que tenemos ahora mismo también, pero principalmente el ruido, no sé si os acordáis, en la corona esa que no paraba de rebotar, ¿vale? Eso ya está solventado. Ahora vamos a ver por qué no lee. Pero ahora, sin embargo, sí lee. Vale, no he hecho nada, ¿eh? Lo único que he hecho ha sido volver a meter el disco, pero sin vídeo. Vamos a sacarlo. Tenemos el disco fuera. Insertamos. Órbita. ¿Veis que el motor ha girado hacia la derecha? Una vez que gira a la derecha, significa que el sensor Hall, que es un sensor de velocidad que hay aquí arriba, está detectando las vueltas del disco. No sé por qué, antes no lo ha detectado. Posiblemente teníamos una mala conexión o algo. Voy a volver a sacar. A meter. Ahora sí lo está leyendo bien. Perfecto, lo volvemos a sacar. Voy a mover todo el equipo. Para ver que no tenemos nada. Perfecto. Ahora sí lo está leyendo. ¿Veis? Si yo pongo esto hacia arriba, aquí me está diciendo que tenemos 16 canciones y el total de minutos y segundos para reproducir. Le damos al play, estaríamos en el track número 1. Podemos ir pasando. Aquí pasamos las canciones del tirón. Va reconociendo dónde está ubicada. ¿Veis? Me voy a la 1, tiene que volver para atrás, tiro para adelante. Perfecto. Le doy a extraer y ya no tenemos nuestro ruidito, que era el problema principal que teníamos en este minidisc de Sony. Problema solucionado. Bueno, llega un momento en el que uno ya ni se lo cree, del tirón. Ahí. Cuando insertamos el mini CD, ahí ha leído, ha reconocido el número de canciones. Si le doy para adelante, vamos a ver el brazo cómo va avanzando. Si le doy hacia atrás, bueno, es porque no está en el play. Ahí. Ahí sí me va a buscar las canciones. Y si retrocedo, tiene que volver hacia atrás. Cuando extraemos, automáticamente el pulsador, al finalizar el recorrido, ya sí está siendo presionado y no nos hace el ruidito de final de carrera, que era el problema que estábamos teniendo. Para todo el que le pueda venir bien, en la página web planetaelectrónico.com, SW025 se llama el final de carrera o pulsador. Lo voy a dar de alta como pulsador para minidisc Sony,
¿vale? O sea, si ponéis en Google Minidisc, ya mismo vamos a tener reubicada esa dirección y vais a poder ver el pulsador que hemos utilizado, y voy a dejar en la web el enlace a este vídeo de YouTube para que podáis ver cómo lo he hecho. Por si os sirve de ayuda y queréis hacerlo vosotros mismos, que no, que lo veis muy engorroso, es engorroso, ¿eh? La verdad que es engorroso, pero bueno, es entretenido y la verdad es que todos los que os guste el tema de la manipulación electrónica y demás está muy bien. Aquí hemos tenido mucha mecánica de por medio, ¿eh? Cada vez que presionabas una chapa y la chapa se movía de su sitio, no te voy a decir ni que se doble, se movía de su sitio, hay que volver a reestructurar todo otra vez para que vuelva a funcionar, ¿eh? Todo lo que es mecánica con tanto movimiento, la hora de que el brazo cuando llega al final presione un pulsador, todas esas cosas hay que tener muchísimo cuidado a la hora de trabajar con ella. Voy a poner la tapadera, pongo los 4 tornillos que me faltan y hemos terminado el mini disc. La verdad es que nos va a dar pena soltarlo, pero bueno, el dueño ya he visto por los comentarios que está como loco por volver a recibirlo en casa. Es un equipo bastante antiguo, ya nos contó un poquito la historia en los comentarios, y la verdad es que todo equipo electrónico que tiene una historia detrás merece la pena repararlo. ¿Hemos tardado un poquito en hacerlo? Sí, no teníamos pulsador, hemos tenido que buscar el pulsador y hemos tenido que buscar la forma de poner el pulsador también, ¿eh? Pero bueno, ya está solucionado, ya lo tenemos listo. Gracias por la paciencia que habéis tenido, porque han sido creo que 3 vídeos o 4. Si te ha gustado, darle un like, compártenos por redes sociales, búscanos en YouTube y suscríbete a nuestro canal, que veo que todavía no te has suscrito. Tío, venga y dale ahí el botón, coño.